قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу къардашлар, бугюн насигьатыбыз, ваъзабыз болажакъ, Аллагь буюрса, яхшылыкъ этмекни гьакъындан. Бу гьакъда Аллагьу Таала айта оьзюню сыйлы болгъан китабында: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Алай адамлар Аллагьу Тааланы алдына барып токътайгъанны билип къоркъгъанлар деп айта. Оьзюню нафсы айтагъанны къоюп, мутиъ болмай Аллагьгъа тынглагъанлар, шу адамланы Аллагьу Таала болагъан ери женнетдир деп айта. وقال علي رضي الله عنه, Али асгьабадан табалакъ эсгерилип гелген гьадис. Не зат яхшыдыр деп айтып сорагъан заманда Лукъманул Гьаким оьзюню уланына: дин яхшыдыр деп айтды дей. Яхшы затлар экини санасанг, къайсы яхшыдыр деп бирдагъы сорагъан заманда, дин де ва мал да яхшыдыр деп айтды. Яхшы затлар уьчню сана деп айтды дей. Дин де, мал да ва яшавлукъ да яхшыдыр деп айтды дей. Олар дёрт болса, не, къайсылары яхшыдыр деп айтды дей. فزاد حسن الخلق. Къылыгъы арив болмакъ деп айтды. Беш болса, нечик болма тарыкъ деген заманда, чомартлыкъ да яхшыдыр деп айтды. Алтынчысы, алты болса, нечик болма тарыкъ деп айтгъан заманда, يا نبي الله, гьей Аллагьны пайхаммары, إذا اجتمعت فيه خمس خصال فهو تقى ونقي ولله وليا ومن الشيطان بريئا.